Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík, 11 mac, 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde, Arkanor mazé Mog bagiye zenná hábir wa buli hoó, Hañrí fara, yiánor mazé giyói de háilla uggúa maincóre matásá guli mari mari félaiye. Yiánor hóbor onoráre hoiyúm de, Mongdor Daily Newsor mazé e hóbor gán lekí aiccé, yiánor hoiyúm. Baade giyói de háilla Nákaka Ŋá Theramor mazé yó Mog bagi hámela goittó laiggé, taráre bicí zobordos maijjé militarir torfóttun. Baade fore zaiyóre uggúa báiyor onoráre kilif fúnaiyum. Iyóntun dui din tin din age Saudi Arobor mazé Kuthungin sáb accíl, tará miting goijjé. Mitingor mazé tará ki hoiyé dé? Yiánot e tókitore ekká añárar uggúa báiye ekká kilif lamaiyé, kilifán onoráre fúnaiyum. Aññí yó nize kessú hotá hoiyúm. Tóile mor báiyain, age cúru gorí Arkanor hálotor babote hotá hoiyúm. Aññí onoráre dhákottún Mongdor Daily Newsor ekkán screen video onoráre solai di. Yiánor mazé hoitó saádde, giyói de háilla e Mongdor hábir wa asé de híyanor mazé uggúa maincóre mari félaiye, baade 92 manúic, duwá manúic oinno oinno farattún 92 manúic Mog bagir torfóttun Rengum loi zaibóu buli hoiyóre ekzonottún 100 lak, 100 lak thiañ loiyé. Hone? Mog bagiye. Añárar Ruáingga ókkole aijjó zenín focóla ókkol, elómdar ókkol asé, iíne aijjó Mog bagir loi uggúa óito saádde yiánor mazé bicí ocánti añára. Mor Ruáingga zati ókkol, zetaráttu thiañ asé, étara Rengum zaibói, Aikkaf zaibói, taráttu mone hoó de héçe zaibói. Zetaráttu thiañ nái, etará ki goríbou de? Yián añár elómdar ókkole báfer né? Añáráttu híyan báfa foribóu. Añáttu thiañ asé, Mog bagiré 100 lak thiañr dóre ekzone di añára Rengum zargói. Tóile thiañ no di hítararé Mogor adár diyé de né? Yiáno onoráttu báfi só. Baade aró hoódde, giyói de háilla Nákaka Ŋá Theramor mazé Mog bagir torfóttu las hámela goríbolla, las etek goríbolla hoiyóre tará Nákaka Ŋá Theramoré, Haindafara Theram híyanoré gidde félail. Héçe militarir torfóttun uçí 100 loti bom maijjé, enkor 100 loti hátiyar ókkol maijjé, dhoóñr dhoóñr hátiyar. Tóile 500-or uore Mog bagi ókkol moijjé, bicí Mog ókkol gári óiye, aró militarir torfóttu hoitó saádde, aiyó tuáñra kobza goró gái, Nákaka Ŋá Theram yiánoré tuáñra kobza goró gái. Mor báiyain, ekkán hotá barbar video mazé hoitó mone hoó, zennán e Bormar e militari jeneral Min Aung Hlaing e ekkán hotá hoilde, Mondur Nákaka Ŋá Theram yián añára ekkán saibuwai de, zedún niki Mog ókkol moribóu, zedún bagi ókkol moribóu, Theram yiánor baza diyóre mariyum de. Héen hoilde, óde óde dahá zadde, ehón Mog moredde beggún híyot, Mondur elakar mazé. Tará búti dhong, rati dhong, hítara nouwan, 11wan loti thon kobza goijjé buli hoór Mog bagiye. Tarár hóboror mazé hoóde añára ehón no dekír, añára ekkánor dó kobza goijjé de no dekí. Hétara hoitó saádde añára 11wan loti thon kobza gorí félaiyí, Mondur mazé ekkán gáñthi bái asé de. Tóile etará kobza hondilla goijjé de, ze zagattú aibóu aiyók, Mongdu thonor mazé aiccé en hoilé, tará wabes zai no fare zinta, beggún mari féler. Noóile añárar ARSAr báinde mari féle, noóile militarir torfóttu mari féle. Kessú kessú añárar ARSAr báinde maijjé de yó asé. Tóile ehón hoiyúm de onoráre, Añára Ruáingga zennín elómdar ókkol asó Arkanor bútore, mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá añárár gorib gonda bái boináindóre, fémili ókkolóre héndilla gorí besára gorí eri, tuáñra elómdar ókkol beggún zettór mazé zaibagói, iínor hálot hondilla óibo? Yián onorár fúrafúri zimma báfibar. Acá gorídde onorá yiánoré báfi sintí rakíba bóli, aññí zailégói añár koumor hálot hondilla óibo dé. Tuáñrar dóil elómdar, tuáñrar dóil focáwala, héndilla añárar Arkanor bútore asé dé hétalla, añárar maa boináin ziín 5 lak ottú 6 lak Arkanor bútore asé, iín eddúr mazé cánti asé dé. Zodi ki tuáñra zougói dé héen e koum iínoré Moge gulam banaibó dé banaibó, murot sura gorí gorí hái felaibó. Acá gorídde mor elómdar báiyain ókkol, onorá yiánor uore ekkána gorí báfa sinta goríba bóli. Tóile mor báiyain, ehón hoiyúm dé, yíantu 2 din age Saudi Arobor mazé Thúngin sófor goijjíl añárar lidar. Aññí lidar hoóidde noó saiyó mor báiyain. Eçé murubbi ókkol hoó, tuáñra tarár lidar kiyólla hoó héen hoó. Noó, te nize lidar koladde. Añárar uggúa lidar, zennó Thúngin bóli hoó, ítara Saudi Arobor mazé aiyóre uggúa miting goijjé, tará kessú manúic gil, añárar koumor baabute kessú hotá hoiyé, baade tar parsonal hotá ye kessú hoiyé, iínor hé bóli aññí fisé hoóir, age onoráre añárar uggúa báiye Thúnginoré kessú hotá hoiyé, ar fura koumoré kessú hotá hoiyé. E hotágin onoráre ekkána gorí fúnaiyum, fúne baade aññí yó kessú hotá hoiyúm, age onorá mehérbani gorí fúni feló, añárar bái báiye Thúnginor baabute ki hoiyé dé yián. Gom lagibó, hámaká fúna foribó onoráttu. Aññí cúru gorí. Hás gorí Arkanor boronaicí maa boináin, murubbi hozorot, ulamaye keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, beggún talibe elóm ókkol asó, onorár motofót lakó gorí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thúngin hoódde manúic ibáttun, fua ibáttun, bacca ibáttun, Arkanor zobinor bacinda ibáttun. Ibá onotará cúndor gorí amol gorí fúno. Étar muk zubane hoiyé dé, kiyamotor din étattún háziri diya foribó. Kiyólla hoilé éte muk zubane hoiyé dé ki éte Burmese organization 2006 or mazé éte join goijjé hoódde. Burmese organization, tar register ói giyé goi England or mazé. Eçé England yiánor mazé tar register ói giyé dé te Burmese organization dé na. Te Rohingya organization no. Enda deká goittó sádde, mani Borma koumoré yó mare, añáre yó mare, Borma koumoré yó mare, añáre yó mare, hoódde. Deikkó né? Hédinna holar mazé ó hoillar bazi, tor hín uggúa ibrit hásil gossé na. Toré fúl uggúa fidáiye dé. Ibá uggúa fúl fidon mani, kurbainna gurur hollar mazé uggúa fúl de dé. Kiyá? 10-12 no de. Kiyólla holla dahá zaibo de tolla. Mogor ziín niki nizor Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam sunnotolla gorí solibo Allar foroz olla. Ó bazi, Mokkar zobin giyé de hénnan Allar nobi aññí de ekkán zaga noó ni. Yíanor mazé defa goijjé de, jihad goijjé de. Tá Thúnginoré buzáiyaré hoó. Héndilla, héndilla, ARU DG fonna dofonna dade, iínoré ekkán buzáiyaré hoó. Ar Mokkar zobinor mazé ziín niki añára Rohingyar maa boináin ókkol, tuáñra munafiki hotá ókkol hoór. Mane, toi onotará ekkána gorí cúndor gorí báfiyoré soó. Iín Mokkar maincé osúde fúne héen hoilé, tuáñra duan no, tuáñra théng uddá báñgi de félaibo. Tuáñrar gór no, tuáñrar asé demak yián kumzur gorí félaibo. Kiyá? Tuáñra kolma forónor baade yó tuáñrattún ettehádor mazé sola foredde héçe, tuáñra Allar nobir zobinottún táiyoré, ziyánor mazé niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame Mokkar kuffar loiyóre defa goijjé dé, e zaga yiánottún, mane, bála bála hotá hoó foredde héçe, aziya Mokkar zobinottún onotará dhoóñr dhoóñr gail ókkol bóri bóri de feçór. Ziín niki corar baár kúle, iín zodi Mokkar ziín niki asé de Saudi Arobor boddú ókkol ziín niki asé, iínoré zodi translate gorí buzái héen hoilé, kiyólla héen hoilé iín tuáñrar lomborottún aiyédde dahá zar. Iín hono Amerikar, Yurópor, Kanada, Switzerland, New Zealand, Denmark, Holland, tarár lomborottún zadde no galali iín. Tará becók honódin galali no goré. Kiyólla ziín niki Yuróp Amerikar mazé asé manúic iín, e tará deké deké héen hoilé añára Islamor báiyor feçor bútore náiyo. Becadiya kafer ókkol, añára zodi yiánor mazé ekkán amol bálai gorí no farir, burai kiyólla goittám buli tará galali hom goré. Mogor lekin tuáñra ziín niki Mokkar cór zobinor mazé asó, manúic iíne dhoóñr dhoóñr córar baár kúle zattú niki mani toba goillé dó kobul no óibo de, héttor galagali gorór. Hétolla Mokkar zobinor ziín niki asé de bacinda ókkol, iínoré buzá foribó. Aziya onorá beggún Rohingya maa boinain, ó añára Rohingya maa boinain duk faibo. Héngori zodi cupai raikké héngoile Allar nezamottún añára ki ói zaiyum bái? Allar dorbarottún añára ziyán niki rahámotor rasta nilibó de yíanottún hára zaiyum bái. Hétolla buli óre onorá ziín niki galali gorór, bolke de faida gorí de no farór, no farór, galali ziín niki gorór, iín no gorór ottú aró, toi onorá Mokkar zobinottún beca beci maincé galali ókkol gorór. Toi iín kissú kissú fuain eçé asé, Siriyattún héndilla, Yomonottún héndilla, Irakottún, Iranottún aiccé de fuain ókkol asé Yurupor mazé. Iínoré galali, iínoré añára translate gorí gorí funai. Funaile tará taajjub ói zagói. Ói, tará de mani Mokkar zobinor mazé asé, Allar pak zagar mazé asé, héntu táiyore galali gorí de niki? Ói, héntu táiyore galali gorí de. Iín manúic Jidda, iín manúic Mokka, iín manúic Modinar mazé asé. Tuáñrar gail hín Arobi mazé translate goille, Arobi uddú mani, hoor mani galor bútore hoor gola diyore boi táka foré. Kiyá? Atikka mani bodduwa nili zaibo. Hanor mazé tali diya foré taráttun. Ettóttor galali. Etarare iín funai baade, iín Arobi mazé hondilla gorí hoó de, endilla endilla gorí hoó de, yián hoó. Tolla tará ziín niki hoón hédinna, Thungin giyé, Thungin zaiyóre baade, tará ekkán gorí buzái do. Allar nobiye yiánor mazé kuffar loiyóre jihad goijjíl, endilla endilla goijjíl de, héçe bútore endilla endilla goijjíl de. Héen gorí tará fursa hádis buzó, kiyólla héen hoilé tate hádis héte no zane. Kiyólla héen hoilé ziín niki te English hoó, iín broken English. Hotá no buzó hín, mani hín, eçé gua mani kene hoilé gura fuain hoó, Yurupor mazé. Ziín niki hotá hoór, añárar maa boinaindóre maijjé, añára háite no fare, añára loite no fare, añára dú wafes zaiyum, ín gura fuain hámic kom hoó, maa baf loi kéla baiccór mazé. Hotá uán hoó, ziyán niki kuffarottún fosón no lagibó, tui maigibí de hénnan. Ziyán niki tui maigibí de hénnan, Mokkar zominor mazé accíl de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé kafer ókkol, hétararé dawot hénnan dito, taráttun fosón no lagito. Hénnan dawot dibolla lam, toré fulor sára ehón uggúa diyé de, toré guru banaiyé de. Toré yiánor mazé 10-12 zon manúice toré uggúa fulor sára golat diyé de, íba toré háiwan banaiyé de, háiwan. Uggúa fulor sára golat donor motolob háiwan. Toré zodi zon foti foti zodi fulor sára loi tiyai táikto buli, hétukkunor mazé buzí zane kenen hoilé, ó, uggúa manúic 10 zone muhábbot gorér. Tuáñre uggúa fulor sára golat diya faiyé de. Yiánor mani tará beggúne hoódde ki tuñí guru hoódde, tuñí háiwan hoódde. Uggúa kurbainna gururé uggúa be fulor sára golat diya faiyé de. Hollat dile uggúa be fulor sára, duwá tinnúa no de fúañti. Kiyólla? Íbaré gurur dóilla lage fán, gurur dóilla gorí fosón lage fán. Mogor insánor holla mani dite dite nuáre fán, kiyólla héen hoilé íbaré kúcir sáñte de maincé zahir gorí. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor bái, añí beca beci cúkuriya, onora mor video re eddur foijjonto fúni aiccó de yíanolla. Toi ehón hoiyúm de, e Thungin tará zaiyóre Saudi Arabor mazé kessú tará 10-12 zon manúic loiyóre uggúa meeting ot boiyóre kessú koumolla hotábattára hoiyé. Héçe uggúa yó hoó fán, añárar bái ibá yó hoó fán, hotá fottín hoó de híin hoiyé diri ódde de. Añárar maa boinaindóre zulum goijjé, maa boinaindóre giya goijjé, endilla goijjé añára. Toóu mani añára decót zaiyum boi, añárar hók tuáñrare marum goijjé, añárar furafuri hók sai, hotá híin nohoó. Kiyólla nohoó de báiyain, itará de asé besa kina goijjá. Aró ite hoitó saádde, Thungin hoó de, híte hoó de. Arkanor mazé zennúa cókticali dhái asé, añárattú híbaré dóri táka foribó. Ó bazi ókkol, éçe aró oinno manúic asé. Hétarar nam nodóri nái, honíkkar nam noloi, Thungin hoó de ítar nam loidde. Hétarar hotá mozin hoódde, Arkanor mazé Mog bagi zennúa asé, hénnúa powerful, ítara bolola. Añárattú ham goillé taráre átolloi ham gorá foribó. Baade, toi baade añárar decót zaibolla, añárar decór azadi faibolla surot tákibo de. Ó bazi ókkol, e Mog bagiré din rait 24 gónta maredde añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye, iín tuáñrar sokút noforé, iín tuáñra nodekó. Mog bagir midiyar mazé añárar RSA maijjé maijjé gorér noní. Añára yar age news goittám de, ér hoitám, ó bazi ókkol, ekkada hotá fúnibolla azu lagedde. Moge añáráre zunisáid goijjé, ARSA-ye, Ruáingaye añáráre zunisáid goijjé hotá yían zetodin foijjonto aññí fúni nofarí, etodin foijjonto aññí mori giyói en hoilé, hoilla óddo añár midiya noháibo en hoitám. Alhamdulillah, hás gorí añárár ARSA-r báiyaindóre aññí bicí cúkuriya gorí, hotá yían Mogor midiyattún bar bar fúnir ela. Bar bar hoói aiyér, añáráre ARSA-ye maijjé, añáráre musúlmane marer. Ottú aile hoóde militari mare, honikka daiyóre, honikka guzi tákile hoóde ARSA-ye mare. Añára hoçé zaiyum ela, añára dec hondilla gorí azad goijjúm. Mog bagir torfóttun midiya asé de íbar mazé hoóde. Tóile ó báiyain, yían ekká de añára onorálla gorbo, bicí kúcir hotá. Moge añára zibon bór fúrai félai de, añáráre Moge maijjé, militari maijjé hoói hoói. Aijja hé Mog militariye abas tulédde hondilla, añáráre musúlmane maijjé buli hoói. 2016ttún aiya foijjonto bicí bar hoiyé, militariye hoiyé, añáráre ARSA-ye Ruáingaye maijjé, Moge hoiyé, añáráre Ruáingar bútottu zeén tonzim dhái ókkol asé, ARSA, RSO, ARA, hítara, hítaralla buli añára háñçalla larái gorí nofarí, tará añáráre mare. Gáñthir mazé hámela goittó sailé militariye háwaye hámela gorí felen loi mare. Añára hoçé zaiyum? Héen hoi tará bisar de duniyaré. Yían ekká de bicí kúcir hotá. Tóile añára zeén lidar ókkol adde asé, e tará hín sóke nodeké. Añárar báiyainde larái gorédde iíno nodeké. Ó moṭe cókticáli tuáñde bóle. Mogoré tuáñra bóin diba, maa diba hoilé don tará tuáñrar baf nokóladde héçe. Tuáñra taráre kiyólla héen gorór? Tuáñra zetobbar Bangladecór mazé miting goijjó, Amerikar mazé goijjó, Saudi Arobor mazé goijjó, fottíbar ki hoóde? Añárattú uggúa cókticáli dhái asé de Arakan Army, AA, ibáre loiyóre añárattú ham gorá foribó héen hoó. Etodin foijjonto ógiyé goi de, Mogor torfóttu de añára musúlman miyaire ham goijjúm, hotá yían de nohó. Yar age onoráre zeén lidar ókkol adde asó, onoráre celec hísafe, zibbat hísafe, aññí ekká de hotá hoilam. Tuáñra etodin foijjonto Mog bagiré uggúa óibo buli tuáñra de hoór. Mog bagir Tueme Naing baade Kaintu Kua iínte tará dhoóñr dhoóñr. Gurattú gura uggúa Mog bagir háñs fínda feti Mogor áta ekká de hotá hoóbo moṭe, añára loiyóre, musúlman loiyóre, ekku fúañti Arkanot tákiyum, ekku fúañti ham goríyum. Toi e hotágan zodi ke tará Mog bagi Arakan Armyr torfóttu zodi ke hotá hían abas niyalai faijjó héen hoilé, añára fura koume Mog bagiré sufot goríyum. Aññí nize goríyum. Zodi ke tará añárar ARSA loiyóre, RSO loiyóre, ARA zedún añárar tonzim ókkol asé, añárar musúlman loi miyaiyóre tará Arkan azad gorí Arkanot tákibo héen hoilé, keéne? Añára fura koume sufot goillé keéne? Añára de honó Arkan saidde noó. Añára hók saidde. Añárar hók añáráre do héen hoiddé. Zendilla duniyar mazé ze honó decór mazé uggúa insánor azazi, insánor hók zendilla diya foré, añáráre héndilla dilé añárálla betar. Añáráttu Arkan nolagér. Arkanor mazé musúlman accíl, musúlman asé, musúlman tákibo. Añáráttu yían hári luwa noforibó. Acá gorí de mor Ruáingga zati ókkol, mor báiyain ókkol, onorá yíanoré buzí faijjó. Ettún kintará Saudi Arob zai ki hoiyé de yían. Tóile aññí giyóde hailla hóboror mazé hoilam, Mondur uttore zendin fara ókkol rastar hélainor mazé asé, iínoré Mog bagi ókkolé uçí zaibolla, zaiyóre Boli Bazaror uddá oure mikká zoogói tuáñra. Añáráttu zaga yíanor mazé larái gorá foribó héen hoiyóre manúic uçí zaite goi. E hotá yíanoré báfiyóre añára zendin foicá ola ókkol Arkanor bútore asé, elómdar ókkol Arkanor bútore asé, etará yala Arkan sári Rengu Morodi zaibolla surot goijjé diya. Buzí faron no báiyain? Ó mor Ruáinggar elómdar ókkol, duniyaré buzó, Mog bagi añáráre Arkan sára, meçi sára, dec sára, gór sára, tor sára gorí félaiye. Duniyaré yó buzó, ar onorá nizoré nize yó buzó. Añára zettór mazé larái goríbolla 10,000, 20,000 fuain juan ókkol lami nofarír, héndilla dec añáráttu zaibói, zoggói. Tuáñrattún añárar báiye báiye, bafe bafe, ek kada címalla, ek biyót, 2 inci zagalla buli házar házar báiyain añárar Ruáingga zati ókkol haçahaçi maramari ói gil goi de. Aijja tuáñra ek biyót zagalla buli haçahaçi diyó de manúic, 1 inci zagalla buli haçahaçi diyó de manúic, aijja fura Arkan loi félaiyé de tuáñrar gai loiye no háfer. Ó mor báiyain, ettefak ói zoogói na, tuáñra Arkanot lami zoogói na, no maille dec no fa, mara foribó hámaka, dec faite mara foribó. Añára zinnín decór baár kúla así, añára ze zentú fari héntu modot gorí, thiañ loi fari, hotá loi fari, lekí fari, mukké hoói fari, añára modot gorír, añára eddúle jihad gorír. Tuáñra rote goró, manúic di goró, zai goró, hátiyar loi goró. Fottí ezzonor hók jihad goríbar, ehón jihad foros Arkanor mazé. Añára kessú kessú moloi ókkole jihad foros no, yián hoilé ki óibo niki? Tarattún nize zate unno hoó de, ela hoó de ri. Arkanor mazé jihad foros. Zodi ke tuñí edde mui ettefakir sáte añára jihad no gorí de hoilé, Allah añárare kiyamotor maçor mazé bokilor sarangumma tulibó, kaferor sarangumma tulibó. Añárar Arkan Moge hári félaiyé. Bormaye añárar hókottú marum gorí félaiyé. Onora dilor mazé jozba híyan aní, gairot híyan aní, fura koumor hátire añár juwan ókkol Arkanor mazé ham gorí zaiba buli acá gorómor. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onora mor hóbor hámic kom fúno de, soó de, onorare dilor sáñte cúkuriya. Aijja hás hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.